round gi oina Russia amsung Ukraine gi awang ba thagi wari sanaba aroi barai taba ngamdana losinkhre wari sanaba du pung manga supna chathaki adubu nakalani gi marakta makatana amuk hana wari sanaba natana yanaba amata purak pangamda losinki maramasina santi puraknaba sanariba wari asi mai pakka doribra haibasini aduga nakal amaromda Ukraine European Union gi member ama oijaragi haina se pisin khibasina Putin ga makatana wari saba yaga doribra ahan round gi wari sanaraba matung Russia amsung Ukraine gi delegates sing magi maramda hankhre wari sanabaduda ceasefire agreement gi asa ukide peace talk wari saba du hek loibaga Ukraine gi konung Kyiv ta akhak arau gi makhol take Russian state-owned agency na phongdokkibada mathangi wari saba si Poland amasung Belarus ki ngangkhaida tawgani haikre nakal amaromda Ukraine na khulai thadoklaba Russian soldiers singda changjafam pikre Ukraine gi President Zelensky na Ukraine asibo European Union da tinanabagi damak application sign tawkre masina Putin ga makata na wari sabada ningthina phaminaba yagadoribra haibseni Putin na khalamba numit humni da Ukraine bu khudum changani khalamba adu taruk suba numit asi fawbadi maithi haibadu oiri Ukraine na European Union da yawbagi sawrba maram asi Ukraine da thokiba 2004 gi Orange Revolution amasung English ngani tarahumdoi 2013 gi Maidan protest movement ani asinani Pau amana 27 nations na semliba European Union na Ukraine da dakar oiba weapons sing supply tawnanaba khanakre nakalamromda Ukraine na Russian President Vladimir Putin bu German gi dictator Adolf Hitler ga sangdam nakre United Nations da Ukraine gi representative oina leiriba Sergei Kislitsyana Putin bu Ukraine da landabagi damak mafam ama khangna segaiduna unduna saikre mahakna makha taraduna Putin bu mahakna lan asida nuclear forces silinagani haina decision law lebasi angau bagi thawongni haina su saikre mahakna hai Europe da hojik oiriba film asi World War II horakpada lekiba film aduga manare haina su phongdokhi makha taba update lathok jarke ngaiminasi